I he taimini te tau hoka kai ke o wau keke. Ki he whatongi ai whangawhae. Ke whahoko atu ai o wau keke o e aho kātoanga koe ni. Ua mao maali e mai whangawhae ko ia a mele ane. Ke whahoko atu o wau e keke ai ai whahoko atu ia. E te hina o Silvia. Ko Savelina Sigmeti. Whangatapu ki he awhio, ai tōtai o tua i o tau hao ngā. Pea ko kore, ke whamaru atu, i he whangatapu kakato o e whanua, mo lotu, i he kamata anga o e katoanga koe ni. Kai ata mo au, ke whakahoko atu, mo whakakato, e whatongia, e si ngahi whae masiva o Meleane, Jasmine Vaidea, i he ahoni me he tūtuanga ka wā. Koe ahoni, koe aho o whare i atama, koe aho o whiewhia, koe aho o whawhetai. Ki he iki, i hene tau he kua whai mai mo i a Meleane, o ne toia au sia mai ai aho whakakoloa koe ni. Koe taimi nai poka ai a Meleane, nai osi ai poto ai tangata. Iki, ki e mo i a Meleane, pia moonia i e lau. Ai tangata me he tahi kāreri ko e ki pē. Pamaloe, kai mai mua ai happy birthday. Ke tau ki ai happy birthday.
Ko tumuaki o keke a Marianne Jasmine Vainea o hiki a kia ai ki e tonga lau te au. Ko hono tau tuanga ko whala hine hina e wha. Whala ni ngokumi, whala wha ngokumi, whala tolu ngokumi, whala o ngokumi, takai a kia ai ngatu lau te fuhi. Ko hono wala, ko ki e tonga lau te au, whamolu a kia ai ngatu lau te fuhi, no a kia ai ki e tonga lau te au, ko i koloa katoa ko ia, ko i koloa ia e whahu a Marianne Vailea Hikilaa. Malo katake o tau ia te koloa koe ni ki tua ka tau hoko atu. Koe keke hoko, o hiki a kia ai ki e tonga whatwha, whalafihu tonu ngokumi, takai a kia hono ngatu lau nima, koe keke ia a whaiwhikau, tankina loloia.
Koe keke hoko o puhika kia e kaspa pārangi, whalafihu wanga kumi, takaya kia no ngātu lau nima, koe keke ia a whaiwhikau, whine te aupa. Keke hoko, o piki a kia o no kapa pārangi, whalafihu ang okumi, takaya kia ai ngātu lau nima, koe keke ia a whaiwhikau man lātu. Koe keke o kuhiki a kia hono angi, whalawhimi, aka o ngātu lau nim, koe keke kau se whesfunga. Keke hoko o piki a kia o no whihu whaiwha, takai aki ai ngā lau nima, koe keke ia a whaiwhikau pita pua, ka tau hia ki whangata mai a mele ane ai sake Wunpola.
Ko e keke hoko o hiki a kia hono ka papalangi, whalafihu ango kumi, takai a kia ai ngatu lau nima, ko e keke ia a whaipikao penihara. Keke hoko o kuhiki a kia hono ki e tonga whatua marere, whalafihu tolu ngokumi, takai a kia hono ngatu lau nima, ko e koloa ia me hiktanga o awha, siosi kolope aua. Ko e keke hoko o kuhiki a kia hono ki e tonga, whatua malele, whalafihu tau noa, takai a kia hono ngatu lau nima, ko e koloa ia a mere peini toloke. Ko e keke hoko ki e tonga, whalafihu tolu ngokumi, takai a kia ai ngatu lau nima, ko e koloa ia me hiktanga o siritia se intu hoko.
Ko e keke o kuhiki a kia e whalafihu tolungo kumi, a awhia kia e ngātu launima, o kuhiki a mai mheitanga sisi o Sirivia, Tonga Raymond. Ko e keke whakaosi, o si tole rei pēa mene ane, e ko sia hono aho, he ke i heni ene kui, vika la asalo. Mau ai moui, he si ke i heni, ko sia hono aho. Pea o whaakia, a ono mongo puna o whaanga, ko Paula tui kolonga hau la sala. Ko e bala e mo whae hoki o ku whakpeia maanaua. Ko whatongia whakaosi, ko tuanga o taulunga o mereane vaidea, ko whala wango kumi paongo, au whiakia hono launima, whoakia ma terera.
whatongia i ngai whae, a mere ane, pena i whiunga katoa e lau nima, mo lau nima e taha ono, ma alo tua o whae ki atu.